vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Eisempau phatgotna chu vahchoi jing un. Alen le aloupina vahchoi un. Amen. Athu ginchauvin alungset kinem un. Amen. Angailutna eituh jing diuva chu. Hallelujah. Vahchoi jing un. Chungnungpen aloupen. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Hallelujah. Amen. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alel lukhu alengpau anga koi un. Leiset lungdon lungsin a khel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Amen. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan ding thao namtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vange. Vai ihom diu Pakai toh, tua tonsot na. Amen. Jesu vahchoi un. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Amen. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Amen. Jesun eingailut akidang. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite avahchoi lou. Van gam. panpi uvin. Tonsot a chul talou ding. Hallelujah. Vantom ilhun ding ule. Iti kipa thanom aum tade. Jesu imu ding le. Kalchol a sai au le diu. Ima uva toh man koisa um. Manote kipa man chu. Toh gimna ichai teng amel, amen. Loupina chu imu ding. Vangam ilhun ding ule. Hallelujah. Iti kipa thanom aum tade mahi. Jesu imu ding le. Kalchol a sai au le diu. Sum mantam kotpi ahon ding. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho inom len ding. Chungvan tonpia ichen ding. Vangam ilhun ding ule. Iti kipa thanom aum tade. Jesu imu ding le. Kalchol a sai au le diu. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Masapen in online a hung pang ho jouse le amun a hung kalsong nu le pa, u le nao jouse, bonchauvin nikho pha, nikho pha imusah hatchungnung Pathen thangvah neipe uve. Pakai aphai! Phat jousen! Hallelujah! Amen! Pathen thangvah in umhen. Amen. Tuni jong Pathen in damna eipeuvin. Tunia taona ilamkai diu hi Pastor Seiboi hung hi ding ahin. Chule Pathen vahchoi lasa ding hi Nu Nengcha hung hintin. Anina a Nu Chinlam, Nu Chinlam District Headquarter na. Hintin Bible chang khat le ni hin simdoh masa nge. Pathen Lhagao Theng thuphon in eina peh u sa ahin. O he, asempa toh kinelpa chu ada ahi. Leibel abel dengpa toh akinel banga, abel lei chun alim gongdoh pa jah a, ipi bol la nahim, atia, ahilouleh nathilbol hi akhuttuhna ding aumpoi, ati em? Numeijin anaosen noichep pet chu asuhmil a, hitia chu anaobua peng achapa chu chunga dipdamna neilouva um ding ham, ati. Hiche ho chun sumil jong sumil jeng thei juntin, ken vang nangma kasuhmil louhel ding nahi. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen. Pathen Lhagao Theng thuphon in Pathen eivil nauva jong ana sei jin, nu nao noichep lai in acha sumil thei jongle, ken vang kangailut kachate nangho nasumil thei pouvinge, atin, a Bible a jong imu uvin, le aman akamchang tah a eihoupi nau jong akimun. Pathen eingailut dan dan u hi, vannoi leiset hi athua sem ahin, lhagao khat aman thai sanga vannoi pumpi aman ding hi adei joh ahi. Hijeh chun tunin, masapen in, in nam mite ho, lhagao thina lam jona kalsong ho hi, tunin Pathen in atahsan achate ho mangcha huhdoh theina dingin, tunin taona nanei utin, lhagao mangthai nam mite ho, Pakai o jalou ho jong hi, akisei le amahon ahetthem lou jeh uvin, ajah nom pouve. Amavang Pakai kouna o jalou ho vang chu tonsot thina lam jon ahi ti hi kinelna bei ahi. Hijeh chun taona nageldoh u hitin, alhacha ho, Golhang Nek Robert ahin, Evangelist teni ahin, chule Pathen in ahin minphah jing lhachate ho, chule hilai muna hung kimangcha lhachate ho ahin, ngailut tibukim lou ho jong taonan geldoh u hitin. Hichenga tichun taona ana nei u hitin. Taochaina hi Pa Ngamlun in eineipiu le kipah inte, Pastor Ngamlun taona chai dingin. Pakai, na phattheina kidang tah nei chan uvin, tuni in jong nei thupeh na ho sunjom theina lai dinga hun hoi le phat pha nei peh go u hilou a, ka mimal cheh uva damna nei chan uva hichan nei puilhung nau toh lhonin, thusei ding, lasa ding, vaihom ding, akikhom khom mipi ka bonchauvin, ka phat ka program ho ka jo kah seuvin, na loupina nei umpi tauvin tin Pakai Jesu minin kahung tao jouvin ahi. Kipa umin, tun program ban chal utin, Nu Ningcha Pathen vahchoi lasa dingin ama hung masan tin, ban tengle Nu Chinlam District Headquarter aman aban hung jop pei dingin, amani Pathen vahchoi lasa phat nape tau hite. Ken kipat mange. Ken. Pan damna eipeh a, pha le nikho eipeh a, tuni nikho a ama avahchoi la sa thei dinga eikoi jeh in, Pakai chu loupina chang hen, aven chang tahen. Hallelujah. 2008 kum a athi ding sa Pan eikaitho a. 93 kum a meichang gup vei la kahung sochat uva, tuni chan pha hi Pan damna eipeh a, Pakai in akou uva, aning aning a eikou uva, tua hilai mun a anem pen, vo Bethlehem nangma chu iti nama jong la neo pen nahipoi ati banga, hilai mun a inam pumpiu eivil tah jeh un, Pakai chu pha teng chu loupina chang hen, aven chang kit hen. Hallelujah. Tua hi lhagao khat beh ama ngaina la kasah chu 20 val aumin, hijongle tua hi athah a Pakai kamcheng dungjuia kasem chu kahin sah ding ahi. Muntin gamtin a ngai jousen lhagao khat beh Pan eikou lutsah thei ahile chule hi hin sang katin. Heipung songloi o, deilhen chate. Ka dailim noi ja hin vasung dingin. Dailim noi ja hin holto ding. Ka lenggam a dingin vaihom khom din hung kalsong in. Sagol keng khai pumin hung lut loi o. Ka lenggam kha tun don i ting chule. Vaihom khom din hung kou e. Ka mang thimpi noi ja vaitham na hi. Hung kinung le loi jo, o ka nao hai. Ka lenggam a dingin vaihom khom din hung kalsong. Sagol keng khai pumin hung lut loi o. Nangho ka ngailuna jalin keiman. Vannoi a hin gal ka jou tai. Selung gu a ka thin thulel cheng ho. Hung kisam loi timin o ka nao ngai. Hung kisan loi timin o ka nao ngai. Ka lenggam a dingin vaihom khom din hung kalsong in. Sagol keng khai pumin hung lut loi o. Ka gou lo din hung kalsong loi un. Satan kul a konin hung kinung le. Ngailu thupeh hi kisan loi o. Heiphung hung song lunin o ka nao ngai. Heiphung hung song lunin o ka nao ngai. Ka lenggam a dingin vaihom khom din hung kalsong in. Sagol keng khai pumin hung lut loi o. Pakai Pa thengin loupina phattheina eipe tauhen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um hen lang. Phat mantam tah eipe Pathen ka thangvah in. Loinu in jan sanun jong kipa thu gamtin ahin seiyin kei jong ka kipah in. Tuni ka sah ding la hi, ijat jing sao hijongle ka pauvin adei lhon ahin. Ka inneipu hi 2023 gal masang chun service a pension in. Chulai Pakai kong na o tahsan jeh in. Ka nupa hon in, ka ni hon in, taona ka hung kalsong ji hon in. Tunin ama jong gasa khom hite kati le, ama hi la sah hi kidoi be in ada in. Lungset tah in aumna a pat a hung dingdoh le kanom in, nunglanga khu um hintin. Alhangpi a hi jong i um diu ahin, L Seikholen Khongsai, hilai election officer a pension ahin, Pathen jal in. Aman ei support lou, aman atahsan lou le, kei hilai a hi Pathen kavahchoi a, kalhat thei lou ding ahi. Chun ka inneipu jal in Pathen kathangvah in. Tunia kasah ding la jong hi aman adeilhen ahin, hijeh chun Pakai thutep aguilhung tai ti chu. Sahi jongle, akam be hung kah in ding hung dinpi le kanom. Hi, kihetna diu in na. In lhapi o boi. In thang. Ala no chu. Pakai thutep aguilhung pan tai. Phat agei sang man kikhol ute. Insung mi kimin Pakai lamto nadem. Dalha um khante insung mi ingai cheng. Igosa demin um tau hite, Pakai hung gei sang talou ding. Vanlai jol a sumkon hung lhing ding tahsan chaten Pakai ilamto ding. Thil kidang hung soh dia ana sei ho. Thon louva hung lhung ding athutepsa. Phat kile nan Pakai kom bel tau hite. Nung teng le kisihna phat um talou ding. Kigosa demin um tau hite, Pakai hung gei sang talou ding. Vanlai jol a sumkon hung ging ding tahsan chaten Pakai ilamto ding. Galdot u te chung khopi nom chu, chu gam nom ilhun theina ding u. Ilungthim pumpi uvin Pakai kom bel ute, eipui tou ding chungsanga khopi a chun. Kigosa demin um tau hite, Pakai hung gei sang talou ding. Vanlai jol a sumkon hung ging ding tahsan chaten Pakai ilamto ding. Vannoi thilsoh ho ilungkham jiuve. Pakai jin lungkham hih un ati. Eiho ding mun sema che ahi i Pakai. Van Jerusalem thah a Pakai toh ilen khom ding. Kigosa demin um tau hite, Pakai hung Na sei nom. Kati hin, ka sunga naocha chu hung lengdoh jeng. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngai tahtah eisahdoh peh u, Nu Nengcha ahin, Nu Chenlam District Headquarter le aloipa, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Kipa umin, tun taona item ta eilamkai peh dingu Pastor Seiboi in achaichan phat ahin kilah dingin ama khut a phat ho pehdohna kahin nei tan ahi. Hallelujah. Pakai ngah jing te chu athao semthei in um intin, muvanlai banga bohthena Pakai vahchoina hinkho aman diu ahi ti chu i Bible thenga imu uvin. Hiche bangin Pathen in ithao semthah leh a Pakai inga jing uva, tua jong Pathen in eivil ding ho galdot jinga, Pathen in tahsa lhagao ithao asemthah jeh in ipau Pathen ithangvah uvin ahi. Online a hihen, chulai a hihen, hoilai a hijongle, tunia Pathen in jat chom chom le lam chom chom a eikimuto khomsah uva, aning akah hechen nai hijongleu hen, nikhat tengle tuna idin ho, isei ho hi, a witness u uma aban ban a hung kiphong, hung kiphong, hung kiphong, hung kiphong ding. Eiho maman reveal in bol, in bol, in bol, in bol diu. Itu ichate khangchan geiya jong an hol, an hol diu, an jui, an jui diu. Hinkho lhum keiya phatthei kachan nau le Pathen umpi kachan nau hi, tia hi an suh, an suh, an tu hol hol uva. Tunia chulai a, O Pathen, eiho tobanga akiphonna hiche leiset chung khang hijat sunga um khalou, eiho mi vangpha, Pathen in aphat phat a avil, Pathen ahoulimpi, Pathen houlimpi chang tahsan ho a dinga lungmonna le kipana, chamkimna, mihem in alamangpi theilou Pathen in eipeh uva, tunia jong amaicham in belkhom jiuvin, avel vel ipau Pathen thangvah uve. Tuni lasa ho chu anom lheh jengin, Nu Nengcha chu jam tai. Jam o. Okay. Okay. Nasa mong mong e. La ba nasa lha lou dam kit a, hol hol, abum lou sia hol le len. Kioi jep le, instrument chu aga jep ding, asa to, atum to kop got le kilom jengin. Kipe be be le en hun to an kop mai thei nalai e. Ana sai. Tabang chu bol kit ding ngai lou, hoi ta hung kijil ngai lai a. Practice hel khat hung bol hen lang le na la nal ding dan hin. Agum bet jeng, kipa um lheh jengin. Ka kipa mong mong e. Ala bu hoi a um dam ti ho chu, ani kisuhtup jep lou jeh chun. Halcha khat chu, agel bang chu asadoh pon hijongle, Pathen thangvah uvin a. Nu la lam teni nu pang chu, o, chat um dan chu. Nu chi chin jo ham. La lam kati chu kin. Ka nu min to kilou a chu la lam kati chu kati. Achin lang chu kihe kit lou chu. Mani nupa chu as. Vana van mitheng ten avet hi chu. Khamphat lhon dan chu na. Lasa them ho, thusei them ho, taona mang ho. Hiche lai muna Pathen na mel u ka, na lim u ka melchih e ti uva. Lasah chu, thusei lasah chu na. Angai ngai lou thil chom kipah tah a sah ding. Hichu i target u. Janlhah a houlhacha group a hung kikhom. Koi koi nu men na khon dam vo. Houlhacha group a hung hon a. Kipa me. Hiche ban joma chu sei ding. Janlhah i seiu chu assignment lentah chu a. Hetavai. Evangelist teni a kona jong kipa thuphon um ding ahin. Amani hung phat phat chu kapeh ahi jenge. Na, naseipeh uvin lang, amani hung dindoh phat phat na chu. Phat amani kilah jeng ding ahi na. Hetavai. Agimnam ijat uva. Gimnam ita chu ta hi na. Hallelujah. Hallelujah. Pathen in tundoh dinga vilna eineiu ahitan. Pathen in bon van a laltouna ahin dalhah a, hiche lai leiset eiho vil a ahunga thu seipeh ding maimai jong hilou, semdoh teitei na dinga, tundoh teitei na dinga Pathen in eivil uva ahile, sopi tuna nang ipi a nakigot nam? Janlhah kasei ban chu halchat kasei nom. Pathen hung vil sehseh chu imo nga diu ham? Pathen ban a laltouna ahin dalhah a eiho vil dinga ahunga, thupha sei maimai hilou a, tun jong atundoh ding. Atundoh ding gu hi kit lou, anam lhan a jong eilhen kit u. Pathen hi bang lom lom a kisa lal a, eiho vil a hung kah jongle, vana van mitheng ten ngaina la sah uva, avel avel a Pathen eivil uva. Ahile tuna sopite ho, atahsan lou ho thil chom hi ken ka focus poi. Tuna atahsan ho ipi a kigot uvam? Kisutheng taute ti hi number one a. Kisutheng unte, kigong ute sopite ho. Ngailutna jong hin itahbeh nalai uvin. Ikimu le kipil dapdap nalai hiu chu. Kingailut mong mong a kingailut diu. La jong angai thei pen pen a isah diu. A style lang kasei hilou. Kipa pen pen a isah diu. Ihung teng ule thanom tah a Pathen toh kihou a hung diu. Pathen ingau chu tai. Pathen ingau hoi a, alenggam jong ahung lhung teitei ding. Van lenggam chu eiho ahitai. Vangam che dinga chu ikimoh got ding hilou a, vangam iche ding tah jeh uva chu leiset a assignment eikipe ho, toh dinga kipe ho chu ipi iti bol diu ham? Pathen navahchoi teng iti ivahchoi ding ham? Pathen hinkhoa idalhah joulou ho, iti idalhah diu ham? Pathen toh pangkhom hi phat uva chu ihatmo ding ho jouseu hi ipaimo ngai tai sopite ho. Iti kigot nam tunia hi? Thil dang umlou e. Pathen jing le thai anytime a phatseh a eivil u hi ikipah uve. Ahivanga Pathen hichan lom lom a atheng a theng, atheng a theng, alou a loupi pen pan, aloupina laltouna ahin dalhah e. Eiho vil dinga hung jia. Eiho hi ikigot u hi ikigot lou. Kigong tahtah hiuvam ahile thusei ngai maimai dinga hung jiu ham? Athusei ngai maimai dinga hung uva ahile sopite ho, Pathen phattheina alom lom a hung pa hi helchat bou imu phah dinga um chu. Hatah a hampha dinga ikigotna ahile, thillouna jouse ipaimang diu ahi. Tahsa chonna, lungthim chonna, athenglou jouse ipaimang diu ahi. Kiseisetna neo neo, kimitthipna neo neo ho, kidemtona neo neo ho hi, jong ja tapou te, bol jong bol pou te, midang bol jong le limsah pou te kati. Icho pouvai phat suhmang ding chu pamai hi uve. Pathen in thil jouse asem ahi. Vantil te jong asem in, vantil lah a seingai lou, hung kiloupisah Lucifer chu ahin chonlhan. Ama lutna ding damun akisem tan. Isaiah 14 lang khu ivet le, damun hi vantil gilou Lucifer ahung kisutlhah phat na Satan kiti. Satan le atil le te umna dia kisem ahi. Achanga um nomlou jeh in mihempa, mihemnu, Adam le Evi ahin lhemlha tan. Eiho a dia kisem hilou vang chu eiho jouse jong lhepche ihi jeh u chun, ase, mi thusei ase jom la ihi tah jeh u chun, eiho jong damun lut teitei ding i um tauvin. Satan jong damun lut ding. Eiho jou, mihem namkim jong, mihem jouse jong damun lut ding i um tauvin. Ahinla Pathen hiche a hung laina in, Satan ho alut dinga Pathen alaina pon. Amavang, mihemte ho damun ahung lut ding phat chun, i Pau Pathen ahung laina tan ahi. Ipi jeh ham? Alim amel poi sem jeh u ahi. Vantil te ho Pathen lim le mel pua kisem hilou ahi. Eiho hi achate dinga kisem ahi. Vantil te achate dia kisem lou ahi. Eiho agoulo dinga Pathen eisem u ahi. Thildang agoulo dia asem khatcha umlou ahi. Vantil te jong agoulo dia kisem lou ahi. Asepa bol ding maimai a kisem ahi. Ajan le dinga. Tuna ihinau ikihet lou chu sopite ho. Pathen lim le mel pua kisem hi eiho tailou lei thilsem dang khatcha umlou ahi. Goulo dia hung kisem khatcha umlou ahi. Achate dia hung kisem khatcha umlou ahi. Hibanga Pathen lim le mel kipua, acha agoulo dinga kium ta a. Agoulo lou ding ho lah a jong chutlhah a pang Diabol nung ijui jui nalai a hile, thenlouna hinkho iman nalai a, melma hechen nailou a, melma sottol dia ipan nalai a hile, Pathen hitichan eivil tauva, ipi ham ihung taolou hi. Then hinkho a hinkho iman diu hi sopite ho. Tuna Pathen lim le mel iput jeh uva hi, Pathen lim le mel pu ho chu damun ache teng ahile, Pathen avet jou lou ahi. Satan chu damun ache ding vang Pathen laina lou ahi, ajeh chu Pathen lim mel pu hilou ahi. Tuna nang le kei, Pathen lim mel pu ihi jeh uva chu, damun iche diu chu Pathen avet ngam lou ahi, Pathen lim le mel pu ihiu ahi. Pathen agoulo dinga gou haosa tah pa Pathen chu, min gou khu langa khu jat sema goulo talouva, damun a che ding ahile chu Pathen iti kipa dam? Hia chu tu chunga hi Pathen hin khang tauvin, goulo ding atam e. Eiho seh seh hi Pathen in goulo dia eisem u ahipon. Vannoiya seison ding, lhagao mang ding ho gelkhoh a galsat dinga eikou ahi. Hiche Pathen toh partnership a galsat ding ahitah jeh uva chu ikisuhtheng u ngai sopite ho. Lhagao chemjam ikipat u ngai. Hiche dinga chu thenna hinkho a hinkho iman diu, ikingailut diu ahi sopite ho. Kum 3 hung kilhing ding hita kitao khoma kingailutna ding hi thuphon jong avel avel a sin, kingailu uvin, kingailu uvin ti. Kingailu tahtah ute sopite ho. Kingailu tahtah ute na. Tuna hi taona point a kahung lut pai ding ahi. Kisutheng ute. Na ngailut theilou um nalai am? Kimkhat na vetna in na lungthim a disturb na um nalai am? Aum ahile, tu phat na hi taona i man diu ahi. Pakai, gal sat hiuvin Pathen atheng athengpa, ngailutna dimset a hung pa, i hung vil diu ahitan. Phat hiche chan in vil tauvin. Ei vil uva i dalhah diu ahipoi, ama nam Pathen toh kiloikhom ding ihiuvin. Pathen nam ahita, ihi tauvin. Pathen in i chunga vaihom ding ahitan. Pathen lhingset a vaihom theina dinga i kisuhtheng u ngai ahi sopite ho. Point khatna, kisutheng tau hite. Ngailutna i lhahsam am, thenlouna i lhahsam am, lhagao mang ding i gelkhoh hinam? Anina, melma. Nikhat in melma thu sei uvin ahi. O Diabol ti chu thuphon in. Diabol hi eiho dia i melmau hi ahi. Hiche i melmapau hin na sopi chunga ahung chu in, na loi na pai chunga ahung chu in ahin mangcha tan ahile, na loipa le Diabol jong i lhengkhen thei tapouvin. I galsat u hi Diabol chu ahin, ahung pansatna pa jong chu i huhdoh diu ahin. Apansatna pa toh hiti hin i seiset uva, i muda uva ahile chun i galsat u hi i hat jou lou diu ahi. Janlhah chu kingailutna thu kasei. Hilai hung ho seh seh i kingailut uva, adang i mu lou uva ahile chun Pathen eikounau, ama cha ihi ding dol, Pathen assignment eipeh u chu lhing lou ding ahi. Melma le melma pansatna pa hi i lhekhen diu ahi. Tuna in dem nu in dem pa hi melma pansatna ahin, ama chu melma hilou ahi. Ama le melma chu i lhekhenna diuva tuna tao ihiu ahi. Hiche i galsat u ahi. Aning kai sei ahile, angaima um ding ahi a chu, hichan a chu koi diu ahi. Kum thum vel Pathen thu kihil tauvin, melma le melma pansatna het thei lou uva ahile, na ban sat chop ding ta chu la. Chang ham na bo a, chang lhem toh chang tah chu, aham na bo na chang na bo doh kha ahile chun, kun nang na gui gui da ham? Melma pansatna pa chu Jesu mina i huhdoh diu, i ngailut diu chu. Na melmate chu taopi uvin, tilkhou uvin ti chu. Samse louvin. Tuna eihon atamjo i samsen hilou. Amaho chu i huhdoh diu ahin, apansatna pa chu. Thuphon in, O Diabol ta, gaosap ta chu, ichanpi hi ka mite chunga na natoh dem ti chu. Na hinkho ka khut a um hilou ham? Abolmo hilou chu aphat lhing lou lai chu. Hiche ho huhdoh dinga tuna eiho galsat ihiu chu. Naga gal jong um intin, Meitei gal jong um intin, Kol gal jong um intin, inheng louheng gal jong um na ve ta. Hiche ho chu seng chu a kind of gal jong chu hina chu. Ahi dehset a tuna Pathen eikounau, en ham ne hitauvin. Lhagao gal hitan. Na samsete chu na ngailut louva, phatthei na boh a na taopi thei louva ahile, taopi maimai hilou chu, na ngailut jong, na ngailut tahtah ding chu me. Hia chu, koi tabang khat chun, thu kisei le kisa ho, jat chom chom a, hetthei tah hin dem um mai jong, ka kimupi le, kei vang chun, ka koi ding. Kipana thupha kasei ka taopi ding. Mu hih jongle ka taopi ding. I taopi u ngai sopite ho. Hichu lhagao a i galsat nau chu. Ephesi bung 6 lang khu ve leu hen. Pathen galvon changsen kivon un ti chu. Tu hi Pathen galvon a i kivon na diu laitah hi. Ngailutna gal i sat u ngai. Kitahna omphoh a gal i sat u ngai. Hichun, taona gol khat nei masa u hite. I kisuhtheng diu hi, i Pakai pau, i Pau Pathen, phatsen eivil uvin. Tua jong mailam a Pathen eivil kit diuvin aum tan. Achuti ahile nikho le kum le lha ijat lom lom kitao ta a. Pathen toh partner a i pan ham ahilou le, Pathen toh kidei maimai nalai hi ham na. Kidei dei sang kichen doh a pan, in chen semkhom phat ta chu. Mun khat a camp ka pan uva speaker pa chun, Kuki Zo chate le Pathen i kidei nau, i kihel nau asot behseh tai. Kum 50, 60 chang i kidei uvin, Pathen hoina kisei sei jeng, kichenpi lou ti chu. Kichen phat ta chu tua hi. Ahoina het nai le kichenpi ding ta chu Pathen. Ahoi ji aphai ti uva eila kipelut lou na. Na kipelut lou, i kipelut theng lou chu tua hi Pathen anga. Thengna hinkho in kipelut un tin. Pakai toh chengkhom un tin, Pakai toh patna lhiu tin, gal sat khom leu hen. Gal jona chu Pathen in a. Tu chu i gal sat u hi, Pathen asei tai ta chu, jo ding sa gal sat hiu chu sopite ho. A result kihe sa hi bou chu. Israel te in jong ni tu chu la. Mosi koma, Midian mite ho gasat uvin na, nokhut a kapehdoh sa ahi ti chu. Ache masanga Pathen in apehdoh sa koi ja che jiu chu. Ahivangin agal sat u anom poi. Hatah a sat thotho ahi. Tuna jo ding sa gal sat hiu hi. Pathen a result kichoi sa chu. Hiche jo ding sa gal satna hi nangin ichan contribute nanei am? Na gal satna na manchah jouse chu na kinungpeh ding chu. Na lallukhuh ding, i lallukhuh ding. Achuti le tuna Pathen a dinga gal sat lenpen chu hina thei dinga, thengna hinkho, ngailutna hinkho, kilungsetna kikhotona hinkho, thohhat hinkho chu i kivon diu ahi. Gol khat in abonchan i umna chin, gol khat in taona ga mang masa u tin. Pakai nang nahung ding ahitan, ipi ham tin Pathen anga kisurrender lou te. Midang midang geldoh pou te, nangma, eima, eima, Pakai. Ipi kei a kona nang nga dinga, na melma douna dinga, thenlouna, vatna ipi kanei em Pakai, tia Pathen anga kisurrender ding. Thenglou lai hile kisutheng u te. Pathen athengna theng second session teng le theocracy neo kasei ding ahi. Pathen in vai ahom ahita chu eiho chunga hi. Ahin hom ding hilou ahom ahitai. Phat Pathen vai hom phatna chu Pathen athengna thengpa hop kha theina i umlou uva ahile. Phattheina chu neocha khat na kilah kha ding ta chu. Pakai, phattheina letseh kachan theina ding. Kei a kona thenlouna um am? Gitlouna um nalai jam? Ngailut lhahsamna um nalai jam? Ahilouleh kiseiset kimudana um nalai jam Pakai? Itiuva, Pathen anga na kiha surrender le na ha mu ding bou chu sopite. Hiche a ding chun taona gol khat in ga mang u tin. Melma hetchen theina dinga i tao diu. Pakai. Satan chu mun peh lou ding, Satan amanchah pa joh chu i ngailut diu na. Melma ngailut ding. Eima kisuhtheng ding. Hiche teni point a ding chu khatvei ga tao ta diu te. Pathen henga kipelhau te. Pathen ahung te, Pathen ahung e. Pathen in umna jouse, i lungthim jouse um. Pathen in eihung vil diu ahitan, kisutheng u te. Pathen a dinga ichan a pan i lah ham? Kakipah uve Pakai. Pakai, nang neivil nau hi o, neisuhtheng nom jiu ahin. Nacha dihtah, nanam dihtah. Pakai, vannoiya, nangma cha, nangma nam dihtah hitheina dinga Pakai, avel, avela, neivil u ahin Pakai. Tunia jong ni jako val kahung taokhom tauvin Pakai. Keima hina Pakai, nanga dinga ipi kapeh thei ham. Vana laltouna nendalha keiho vila nahung le Pakai, keihon kalungthim u iti kadoda ding u ham Pakai. Lepeh thei dang kanei pouve, kalungthim u kahinkho Pakai, nangma anga kalhan uve he Pa. O kalungsung uva nahung chena chuteng le Pakai, nangma manchah phatah kahi theina diu tia. Kipeh thengna kaneina thei ding u le Pakai. Lhasamna le, o ka Pathen nangma deilou kahinkho uva kona kapaimang uva, nang toh kiloikhoma, nangin kachunga vaihom nahi tah jeh a. Pakai, kachunga lhingset le bulhingsetna vaihomna thei ding katiuvin. O Pakai ka Pathen, kakisuhtheng uva, nanga dinga manchah phatah, O ka Pathen, kasoh theina ding katiuvin. Kalhinna lhanau kalhahsam jouseu, Pakai. Nei kihetchensah uvin lang kadalhah uva, nanga dinga mi phachom tah kahi theina diuvin. Kataonau neisanpeh uvin tia ka Pakai Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Melma pan koi amanchah ham? Melma idou diu, melman apansatna nu, apansatna pa chu ihuhdoh diu ahi. Huhdohna dinga number one chu ngailutna ahi. Na inheng na louheng, houbung nachankhompi XYZ koi tobangin, nan dem a hijongle nangailut ahi. Amavang melma ngailut lou ding Satan. Satan manchah nu manchah pa vang chu ngailutna neiya, itaopi a, hinkho imankhompi ding ahi, ti chu iga seidoh ahin. The concept and development of theocracy in the Bible. Hiche theocracy, Pathen vaihomna, Bible a kona kimu ho chu tuna hi pansatna neocha in sim nom u, in seidoh nom u ahin. Masang hin thusim tobang khat a, thute toh khat na hin, chapang khat hin apa koma, He pa, Pathen hi ichan a len ham, nei seichen pin atin. Apan aseichen ding dan chu ahethei tapon, agel agel tan. Achaina chun, achapa a chun, chunglanga lenna hung khu namu am tile hinge, Pathen chu hiche lenna tobang bang khu ahi atipeh. Ijat thei nauva nung langa ho. Apa chun Pathen alet aneo chu va lenna tobang bang khu ahi, tia aseipeh. Achapa chun, kate, Pathen chu agamlat na e, aneo na e, ati e, ti chu. apui kit in airport a apuilut tan. Tun lenna khu ven ati le, alen tave te ti chu. Amun a gavet na lenna chu neo hel chu. Hichu chu Pathen hitobang chu hi atipeh chu. A meaning chu hetauve. Henailou. Henailou na. Lenna chu chunglang peh a um vanga chu, eivet le aneo vanga chu, agamlat jeh a neo thu hin neolou chu. Ahung len lha airport a um a chu neo naisai lou chu na. Hitobang chu hichu Pathen chu. Pathen hi gamla tah a ikoi teng le aneo a neo chu. Pathen toh i umkhom teng le koi neo le mala le alen alen hi chu na. Chunglanga len pel khun ga la a peimang thei a kigel chu na. Hilou. Chunglanga len le kha len neo la chu len nong len le kilhai doh peh a kive ji chu na. Aneo dan dan chu ga beh mang thei chu. Ilunggel a. Akoma che le chun, alen alen chu na. Tua jong eiho nam sunga Pathen hi, galpeh a hou ho dinga Pathen aneo a neo. Agin kija chiu chiu bep chu lenna chu. Akoma gache le chun, akipetdoh pen a chu akoma kium a le chun eisem lhuh thei chu na. Alen alen chu. Tua i Pathen u hi, i Pathen u hin i chunga vai ahin hom ding hilouva ahomsa ta chu tai. Hia chu theocracy chu neocha iga sei nom hi na. Theocracy kiti hoiya hung kipan ham tia ahile, Pathen hin Eden hon a Adam le Evi chonsetna lha a, huhdohna ding plan ahin nei a kona hi, hiche theocracy hi a plan ni kon hita. Ahivanga a fulfill theilou, khang aban ban a ani che, ani che, ani che, ani che a, finally, Abraham a kona hi, hiche theocracy pa hi Pathen thilgon hi hung kimudoh pan bep ahi. Hiche a plan chu ipi ham itile theo, Pathen tina hin. Cracy kiti chu vaihomna ahin. Pathen in vai ahin homna ding ti pa hi, hichea kona chu hung ana um pan ahitai, hetthei doh dinga. Pathen vaihom ding ahile anam khat um ngai. Anam ahile amaho chu lenggam ham, ahilou kivaihom nam, culture ham khat chu, identity khat chu, common identity khat chu anei diu. Hichea kona chu Pathen in vannoi angailutna, vai ahomna, leng ahina chu hetthei aumdoh theina dinga, nam khat chu atundoh jia, nam khat chunga chu vaihom jia, hiche nam khat mangcha chu vannoi hi vaihom ding ti chu theocracy in, Pathen in, ahilou athilgon, hichu theocracy kiti ahi. Abraham masanga chun Bible a hiche idea chu ana umpon ahi. Abraham in kimupi a pat a chu Pathen in theocracy kin vai kahom ding ahitai. Nangma nache nanam hung khuti ding. Nang sona kona vannoi leiset na hiti khat ti ding ti ho hi. Na ahin sei pan a, hichea chu Jesu Christa hi eiho leiset mihem Israel ten chi le nam a hung a, Pathen chu Israel te nam a hung tolkum ahi. Hahsa tho nalai ve ta na. Ani ngai mai mai uvin lang. Na ha hetchen thei hijongle. A simple na thei pen na ka gel gel vang a la kigel doh thei chu umlou na. Ahijongle Pathen in Bible them tah tah jong hilai a hung jou hih jongle, online a hin, gamdang a hin, phat khat teng jongle, in het toto ding ahi jeh uva chu, ngailha phat phat u tin. I ha het hih u jongle. Oh. Ahivanga achaina lang chu asima simple in het thotho diu ahi. Hia chu, amasa chu patriarchal theocracy tia hi hung kipan ahin, patriarchal ti chu mipa, nam pumpi mi khat na kona, chitin namtin hung kondoh ding nam, nampa na, mipa khat phungbul pa tiu te eiho pao sei dinga. Phungbul bulpi pa a kona, Pathen in mi khat na kona hi na, bulpi pa kona hi ahin sem chu. Hiche a bulpi chu koi ham itile Abraham ahi. Abana Isaac ahi. Abana Jacob ahi. Jani Pastor Thangneo neo khat in seiyin, Jacob chu ahin dan mong mong ang chu tutia lungset thei mi hilou ahi. Amani u chakah lah a. Ahivanga Pathen in ama a kona, Abraham a kona, sorry, Abraham a kona athutep chu guilhutna dinga chu ama ahin manchah got jeh a chu, amitmo jong la man, amit jong la man a ahin mandoh ahi. Hijeh chun Bible a, ken Jacob kalungset, kalungset hi jenge ti chu. Ajeh chu Pathen thil khat achunga na atoh got jeh. Tu chunga jong jat le nam chil nam hijat um a, nangho kalhen le kalhen ahi jenge ti chu. Imit jeh, imitmo jeh uleh Pathen atundoh, aboldoh got khat hi ichung uva um kha ahi chu. Abol le hi. Phatna le phatlouna hihen lang hile na, Jacob jong nichang lou mai thei chu. Ahivang Jacob chu kalungset, kalungset hi jenge ti chu. Amitmo jong le, ajam jong le umpi. Aguh jong jong le umpi na. Hilou mo. Ajouse jong le Pathen hi akihetmo sa tem. Hiche gel le justice tabang lou tabang ahin. Ahivanga ngailut Pathen chun a plan khat chu alolhitsah ding teng le alahdohna nom khat jeh chu aman ji. Abraham, Isaac, Jacob. Phung 12. Hicheng se chu patriarchal. Na, patriarchal theocracy kiti chu Pathen in achung uva vaihom ta chu. Abraham in asei sei chu Pathen in abol chet chet. Vaihom ta chu. Isaac, Jacob, Israel te, amaho, Jacob jong chu phatthei aboh le, 12 te ho chu phatthei chang jeng hi. Hichea chu Pathen in achung uva vaihom chu family and clan theocracy. Hiche laiya chu Pathen in amau family hi nam tundohna dinga ana jui pen ahitai. Pure theocracy hoiya hung kipan ham? Pathen in Israel te chu 70 vel chu Egypt gam a apuilut tan. Joseph manga akilang tan. Amau insung kah a chun musauna ana umlou jeh chun, upat naopatna, phatthei le phattheilou chu ana kiboi uvin. Abong chin nau ti ham, akel chin nau ti ham a chun, Joseph chu tha ding ana gong uvin. Ana johdoh uvin, Pathen thilgon hiding ahijeh chun, athat thei pouvin, thalung aput u hi ama chunga hi, athalou maimai uva ahi. Ajohdoh uvin, Pathen plan agalolhin in. Kum 300 val, ahung, kum 430 vel tobang jou hin, Pathen in nam khat alhin phat u chun, ahin puidoh tan. Genesis bung 12 a pat, Exodus, ahilou, Genesis 12 a pat, achaichan gei chu patriarchal theocracy kiti ahi. Nam khat hung lhing tauvin, hichea kona chu Mosi Pathen in amite a thusei ding, vaihom dingin ahin gong tan ahile, Exodus a pat a hi pure theocracy, Pathen vaihomna mong mong tichun achung uva hin Pathen vai ahin hom tan ahi. Hichu pure theocracy. Leng umlou, Pathen chu aleng uva pang jeng. Hia chu leng chu Pathen chu aleng u hia chu Israel ten leng ana neilou piu. Mosi chu amangcha in, aseisah nom nom, amite a dingin thu amap in, aseisah in, aleng u chu Pathen ana hi. Pathen chu aleng hi chu gal ana sat uvin, kum 40 ahung kholjin nau sunga jong chun gal ana lal kha pouvin, Pathen lungdei, Pathen in gal ana satpi uvin ahi. Hiche chu kum 400 vel sung ana hi in, ahung potdoh uva pat Canaan gam lou achen phau. Hiche sunga chun Mosi ho ana mangchan, Mosi hung thi ding phat Joshua ana mangcha kit in, Joshua jouvin Judges, thutan vaihom te ho, Samson te ho, chuteng le Deborah te ho, Gideon kiti te ho chu thutan vaihom ho khanga chun Pathen in Israel te chu mi noiyin ana koi pouvin agam sunga ana sutup man ahi. Ipi jeh a iti ham tia ahile, Pathen in direct a Israel te chunga rule abol a, alengpa uva panga, Pathen le amihemte kikah a palai a pang chu Mosi ho, Joshua ho, Gideon ho, Deborah ho, Samson ho, Pathen in ana mangchan ahi. Hiche khang chu achom lama sei dinga pure theocracy ahi. God gave the law directly. Pathen in akivaihomna diuvin bu nga, Pentateuch kiti, bu nga, Mosi lekhabu hi ana pen ahi. Hichu amaho dinga adan u hi ahi. Pathen in Mosi ho adang dang ho ana mangcha in, chuteng le leiset kiti a leng kiti ana neilou ahi. Amavang achenkhompi ajet avei a hon leng ana neijun, Israel ten leng ana neipouvin ahi. Hiche khangkah lah kum 400 sung hi pure theocracy ana kiti ahi. Anina chun theocratic monarchy akiti kit in. Hiche chu ipi ham tile Israel ten leng ahin dei tauvin, leng le lenggam a anei uva, leng le lenggam ahin dei tauvin, lenggam la um tan leng kadei uve, kachunga vaihom ding atiuvin. Leng ana kithum uvin, leng ahin nei tauvin, ahivangin Pathen jong chun achung uva vai ahom thotho uve. Leng ho le lenggam ho chunga Pathen in vai hiti chun Israel te chunga ana homin, amavang direct a leng hina chu ana lha tan ahi. Hethei nauva, lungthu itiu chu chulai hung umdoh chu amaho a jong hi. Leiset leng, Pathen leng, na, amite, lungthu keng thum a ana ding khau chu. Na, Pathen, chuteng le leiset leng, na, mipi ho thalheng a chu, ahilou le themgao ho, na, Pathen lhacha ho hi, thempu ho hi, Pathen in ana manchah a, Pathen thu sei ding tel thempu ho ana manchah a, thempu ho chun, leng ho thu amama, leng ho chun, Pathen a kona thu chu aha lah u le, Pathen vai aha hom, ajeh chu Pathen direct a vaihom talou. Leng adei phat uva chu, na lengpa uvin gal kisat ding. Na, manchah kisem ding, ken manchah kasem talou ding tia Pathen hung ki withdraw ta chu. Ajeh chu nahon leng leiset muthei leng nadei tau, visible king. Muthei leng nadei cha tauve. Kei muthei lou lengpa disown, reject. Kei chunga hin lungmonna le chamna le ahilou le tahsanna lhingset nei nei tapouve ti chu. First Samuel bung 8 lang khu ivet na hile. Pathen hin muthei louva lenga Israel te lenga ana um chu imacha kiphasam lou ahi. Jania koita thusei khat in jong aseina a chu na. MDC pun aseina a chu na. Helkhat. Hichu theocracy, pure theocracy sung hichu. Adang cha pet tau le songpi a jong mi a lakh 10 a lakh 100 don ding chu hung doh thei jeng. Neh le chah lhingset na vammim ho henlang. Ahilouva hile, mana hi henlang. Sil le chen henlang, gal henlang, ipi hijongle, sun teng jongle, Pathen air condition, jan teng adapsah teng jongle, Pathen air condition ana pui u chu. Hiche chu ahin mu peh uva, Canaan gam a um, hung lhung uva, kum 400 vel tabang hi pure theocracy ana nei u. Hiche nunga chu, muthei visible king, midang te ahin copy tau chu. Hiche khang chu thagum a kibolna khang ahin, ajet avei a te hon leng ana nei un, lenggam ana nei jun. Amahon ahin sat jiuvin, amahon alei ahile eihon jong nei ute. Eiho jong why not? Lenggam inei theiu hilou ham tia hi Pathen koma demand ahin bol khau ahi. Bible hoi kisim le hung sot jep ding ahi na. Hichun a theory chu helchet alhangpi khat chu kaheu hitin. Hia chu leng le lenggam chunga Pathen in vai ahom. Direct tah a ana hom pa chu helchet ki withdraw ta chu. Leng ho chun hiche khang a chu, theocratic monarchy kiti chu leng ho toh Pathen vaihom khomna lenggam atina ahi na. Achom lama sei dinga chu. Leng ho, leiset leng ho toh vanlengpa kithokhom a Israel te chunga vaihom khomna chu monarchy, theocratic monarchy ana kiti ahi. Hiche jat ni ana kihom in khat chu United Kingdom. Israel te lenga hung kivaipoh a Saul, chuteng le David, Solomon, hicheng thum kum 120 sung tabang hi, amaho lenggam hi intact hi ahi. Khatna ana kivaihom u ahi. Saul in Pathen aha het talou jeh chun, ama jong akijumso in hinkho ana kichai tai. Saul khang a chun Pathen in ama alhen David chu Saul khang kichai masangin ana mangcha pan in, David in ana mukhel, Saul in ana mukhel in, David jal chun alenggam sunga Palestine tia konin jong chapang cha hi a panin Pathen in Israel nam sunga chu vai ana hom in, second na leng ani chan a hung hi a jong chu vai hom lhung kei kit in, David phattheina le Pathen ahetna jal chun achapa Solomon khang chan geiya chamna ana um in, phattheina jouse, ready sa koi jouse chu Solomon khang ahin Israel nam miten enjoy ana bol uvin, gal ana nei pouvin. Hiche sunga chun temple ana sao, chihna le themna ho jouse Pathen in pha asah chan chan chu ana boldoh in, Solomon hung kiphah lang ahin, amaho hi ahinkho hi ana nom jep jong chu ti mai thei in tin, Pathen in vang chihna leiset mihem ho khat chunga apeh sanga loupi jo chihna Solomon in apen ahi na. Tulai hi Pa Mangcha in Solomon thu aha seisei atiuvin. Hoilang hitai ma. Kati, ama boipi hi Solomon 1000 ji nei la la chu abona theng soh kei hinam, ti chu kati. Ati ti boipi ham, a number chu boipi ham kihe talou na. Tulai kitot jiuvin. Solomon hi Pathen chihna ana pe chu na. Agum jep ni hel chet ga light ga bol jep u tin na. Solomon hi khatvei kihong Shillong hen khatvei sermon kana bol khan kum 10 vel masanga chu. Mi kidang chu Solomon hi na. Numei 1000 lom lom deicha thei pa hi mi nasa chu. Solomon thu kana sei u hi. Ji 1000 lom lom dei theina nei kiti hi mi maimai hilou chu, romantic mong mong chu. 1000 gahel doh tho ding kiti le, hoilanga 100 na kithi ro gam tave ti ho hi na. 1000 nei thei kiti pa hi Pathen in ngailutna kidang tah apeh hi chu. Asilang chu ikai le chun, asilang sesa chu mu ding ahipon. Na, hilou ha. Ama hin mi asuhsetna paimang hilouva akichenpi hi chu. Alam khat a sei le chun, na, hiche chu dan ipi ipi ho chu thil chom hile, ama hin numei chunga kichem hilouva akichenpi tho hi. Ajeh formally, as leng khat hina chu. 1000 lom lom ngailu thei pasal chu mi nasa hi chu. Hoitan gel te hon Bible hi hoitah gel ji lou chu, Bible study hoitah bol le. Apa David in Pathen anga kiselha ahi. Achapa hi full of love hi dinga kangaito chu. Na. Chonsetpi ding maimai hile, ajeh a sim jong ngailou pi chu. Ahivang ngailut theina nei chu Solomon jong hin. Aphalanga sei dinga. Song of Solomon ajih doh khu la. Pathen in mihem ho hi iti ngailu hitam ti chu. Numei 1000 ahin kichenpi phat na aman a finding chu ipi ham. Thuchih ahin jih ta chu. Akhangdon laiya na, romantic hi laiya chu Ecclesiastes. Ahipoi. Song of Solomon. Song of Solomon khu romantic life hi sunga ajih hi chu. Na, chuteng le leng ahi lai Pathen in nasatah a, hono, hono. Hijeh a chu, hin ngai tau. Ngai in kito le, na ngai lou ding, na khut jo be tho vo le. Anytime a amani phat ipeu hin na. Khat beng u te. Oi pu phat kan pe. Hallelujah. Amasan, phat phat a eipeh upa Pathen thangvahna kahin pe in. Reverend Pu phat man nop laitah ahung tohkha in, kakiphalam thim heu ho jingin, hijongle alou theilou. Kipana thupha mama ahin, thuchom dang kahin poh hi deh poi. Itao jing u, inga jing u. Khat ahin, kipa soh kei diu katahsan in. Kahung lona message thuphon chu hin phongdoh jingin kating. Nangho thu hettohsah ding Nangho thu hettohsah dinga eihung kisol Gabriel Vantil kahi. Hatchungnung Pathen in angailut achate ho, nangho atahsan chate angailutna nahil diu thu hettohsah a eihin sol Vantil Gabriel kahi bouve. Sang tamtah tah Seraphim hon atheng, atheng tia avahchoi chimlou, hingjing Hatchungnung Pathen in angailut achate aheimil theipon. Nangho dia kipana thupha le nachung uva ahoupi nachansah nadiu, hiche nikho nachan thei nadiu, amatah in nangho atahsan chate, angailut chate vil dinga, nithum niteng le amatah Hatchungnung Pathen in ngailut chate vil dinga amatah hung ding. Hiche hettohsah dinga eihin sol Vantil theng Gabriel kahi. Hiche nidan pung 8 le Hatchungnung Pathen amatah angailut achate vil dinga hung ding ahi. Hiche hettohsah a dia eihin sol Vantil theng Gabriel kahi. Khutia le nithum tunia pat a isima le Tuesday, Wednesday, Thursday. Thursday hi pung 8 hung hi ding ahi. Tichun namelchih soh kei u hitin. Jingkah hi ponte. Jingkah hi umkhalou tabang ahin na. Sun nilhah lang ti ngan ahin, nilhah langa ding joh a ihung kigon cheh diu hintin. Thursday pung 8 le Pathen in angailut chate vil dinga amatah ochanga eihoupi diuva Lhagao Thenga ihung vil diu ahi ti chu ikihetsah u hintin. Thanom tah a ihung kigon soh kei diu tahsan umin, hetsah thei chan jong hin hetsah u hitin. Hiche adang jeh ahipon, ngailut, ngailut, hiche kah jong chu ngailut ijat nam khat ahung jauvin. Pathen in ngailutna jal a ihung vil u ahi bouve. Ipa cha chaina a kahin seinom hintin. Adang hi ipi jong seibe ding jong kahe chom deh tapon ken jong. Ahichat pa chu isei u ahi jengin na. Tahsan theilouva, hibang seisoh ho hung patep ding le, ahiloule asuthip thei aum a jongle iti jongle la, akanna deh pon na. Koiman seitah lou ding ahin. Ajeh chu asutang thei umlou tina ahin. Acha, achungnung pen Hatchungnung Pathen ahi ti photchetna ahin. Tuchan eimapui u jong ama ahi jeh in, Pa Pathen ithangvah uvin, angailut chate vil ding ahi jeh in, thanom tah a ihung kigon soh kei diuvin, ngailutna chungnung ichan u hi lhaso pou hite ti chu achaina tepna kahin nei e. Pathen nabonchan phatthei naboh hen, kakipah e. Hallelujah. Anju langa itaona nanung geldoh diu chu na. Ni thum lhinga tia cha chu kisuh thei u ngai. Pathen toh kimuto tahtah diu, tua hi theocracy Pathen vaihom. Pathen vaihom jeh a chu, Pathen nachunga hoitah a hom theilou le, lhomcha khat a nachunga hom le, lhomcha nachan ding chu. Hichu kideilou jeh a chu kisutheng ute, ngailutnan galsat ute ti chu hi. Ngailutna galsat diu na. Ijat in seivin theocracy, theocratic monarchy. Pathen in Israel te lenggam a chun, lenggam thum a chun, leng thum ho a chun, vai ahin hom in, hichea chu Pathen toh, leng toh, thempu ho toh, mihem ho hung hi jeh uva hi, Pathen in direct a vaihom talou, leng koi hijongle Pathen kihadoh ho sese chun, Pathen lunglhaina lenggam a kitol lut uva. Ajeh chu leiset leng ho jong chun, ijat ham khat vaihomna thaneina nei phat uva chu. Hijeh chun leng koi tabang Pathen helou ho chun, Pathen phattheina hi alhom don kha u ahi. Phat kino jeh in, alhangpi khat gasei lhau hitin. Athumna chun divided theocracy kiti kit in. Hiche leng thum ho, Saul, David, chuteng le Solomon ho khang hung kichai a, kum 120 jou vel ahin, hiche David, Solomon, Saul, Solomon hung kichai chai a hi, alenggam hi hung keh ta chu. Sahlang le noilang lenggam hung um tan, hiche a hin, lenggam keh ahi sunga hin Pathen hin, akeh pumpum chun vai ahin hom in. Kahin sei bang chun themgao ahin um to peh in, Pathen themgao ho mangchan leng ho le mipi ho hi thumopna anei jing in. Leng koi tabang Pathen toh kigamlat jouse in jua, leng nei sei tabang uva, Pathen hi mumang chiu chiu bep ma hin khomang ho. Patriarchal theocracy, apu apa teu khanga kona Pathen hingjing Pathen ahin houpau, sumil chipchep ho loi chu, alenggam u hi, mite khut noiya um jing in. Achom lama sei dia kum 360 tabang hi, divided kingdom. Chunglang le noilang ti hin ana kihom khan uvin, hiche sunga chun leng ahatna, aloupina, Pathen lunglhaina lenggam hi ana lhom tah jeh chun, kum 360 vel jouva hin, amaho hi nosun hung um tan, kaimang in hung um tauvin ahi. Hiche khang chu alina chun theocracy under Gentile domination. Cheptan lou, uicha tabanga akidoh uva, ahilouva ahile, atheng lou tia eiho jong nehkhompi louva, agel ho, amu a amusit ho, leng ho noiya hi kaimanga hung um khau ahitai. Ipi jeh a hung kipan ham tia ahile, leng ahin dei jiu chu ahi. Leng ahin dei phat u chun lengpa, lengnu koi hijongle Pathen thu toh kitoh a hinkho hin mang lou sese chu amaho toh alenggam u hi mathah a, amathah got hilouva soh le kol a kaimanga um uva. Kum tampi hi mite gam a uicha tabanga agel u Gentile te ho, eiho jong nehkhompi ding le a in a lhunna gihna dinga aneilou ho soh le kol a gapang kha ahitauvin ahi. Angana hin spiritual theocracy, Old Testament khang sese hung kichai tan, achom lama sei dingin New Testament khang ahung lhung tan. Hia chun Jesu Christa leiset a ami achai, angailut achate vil dingin leiset a ahung tol kumin, athi in gal ajou tan, van a akaltou tan, ni 50 nin Pentecost, Lhagao Theng leiset chunga ahung lenglha tan. Hiche ni khanga kipat a hi spiritual theocracy, Lhagao a Pathen vaihomna kiti hi hung kipan ahi. Hiche chu tua hi eiho khang jong hi ahum ahi. Hethei tauva, Lhagao lenggam a Pathen in vai ahom ahitai. Hia chu tua hi eiho jong hiche laitah hi hatah a ilungthim idoh diu. Hou lamkai ho hin eiho jouse hiuvin, hilaitah hi ilungthim hatah a idoh ngai ahi. Pathen hi Lhagao lenggam tungdoh dinga tua hi Lhagao a Pathen vaihom ahi phat na hi, tu chunga jong Lhagao a na, ni thum ni le ti chu na, Lhagao a ama hung ding ta chu. Lhagao a hung ta chu ama Lhagao. Gabriel ho ahipoi, ama Lhagao. Ama hi. Alhagao tile second class in gel hih uvin. Ama, tu lhagao khang hi jeh a chu, lhagao lenggang ahi phat na, lhagao a hung chu. Achung langa chun hihen lang hile, na, tahsa ma hung kit ding tina chu. Hijeh a chu ama hin Israel te, New Testament a Bible ho hi vet na hile, na lenggam tungdoh dinga, na Pathen lenggam tungdoh dinga hung kahi ti chu. Leiset a hi. Leiset a Pathen a lenggam atundoh got chu hoilai ham tile, i lungthim sung u hi na. Tua jong hiche i confusion i chena lai u chu. In jong kihechen jep jou nailou, kal a khat le ni ho, ahivang chun nasatah a taona toh tua, Pathen koma chihna i thum ngai u chu. Tua i lenggam ipi ding ho, eiho i te vang i te thei talou chu. Nangho thum sang a len ahi tile, eihon i hetlou tau chu. Lhagao lenggam, pa lang hi na ha ko ahi. I ha sei le kal a khat le ni in jong agel ngaito seng chu um nan. Tahsa langa chu um na ve tai vanga, Pathen tua lhagao khanga a target pen chu. Leiset a hung a hi Palestine lenggam tungdoh dinga hung hilou, India lenggam tungdoh dinga hung hilou, America lenggam tungdoh dinga hung hilou. Mihemte lungsunga to establish God's kingdom in the heart of humankind. Mihem ho lungthim sunga Pathen a lenggam tungdoh dinga hi Pathen kisalal ahi. Ipi jeh ham tile lhagao leng khang ahitan. Leiset lenggam hi sot talou ding ti chu aman ahet ahi. Asempa aman alahdoh ding phat timing kikoisa ahi. Hiche hi habui nom lou ahi. Hia chu mang, leiset mang jong la mang theilou lenggam tungdoh dinga hung ahi. Hichu i lungsung u ahi. Pathen hiche lai gam nom nom Jerusalem hoi lang lang a crazy lou ahi. Pathen agelkhoh pen tah chu Palestine jong ahipon, India jong ahipon, China jong ahipon, America jong ahipon, Singapore jong ahipon, i lungthim sung chu hi ahi. Jesu Christa lenggam neiya kilahlutna tahsanna pom jouse chu Christa lenggam hi ahi. Kei chu Iran Muslim mi kahi a, hoilai ham khat a, Iran ham khat a kachen a hile, Jesu Christa katahsan jal a chu kachenna mun a chu Christa lenggam um ahi. Hethei uva. America jong chu atahsan um ahile, aumna chu Christa lenggam hi ahi. Vannoi leiset kisumang jongle, hiche langa um muntin gamtin a vannoi leiset a kikhom tela Pathen tahsan ho lungthim sunga chu Pathen in lenggam atundoh ahi a. Na, hiche tungdoh dinga chu leiset a hung a, tua hiche lhagao a chu vai eihom u ahi. Hia chu, aja kan sei banga hi tua hi i gel thupi diuva, i seinom u chu ipi ham tile, Pathen hin kidang tah a ka mangang ka met pha jong hilou, nang jong na met pha jong hilou. Pathen thil ahin gon a, tun Israel te namlhen tabang ma eiho in lhen kit u ta chu. Ka namlhen hi ve tina. Eiho hi kipah val a, imacha kimelchih jou talou. Mo nom a nom jeng jong ibol jong kihe talou. Niseh a ivah a choi la sa tai keiho a kum 3 lhingdoh ta. Toh ding jong kihedoh jou talou na. Kate, ka inheng nu, ka inheng pa chu iti ka ngailut dem ti jong in hetlou lau ta chu. Nom isa behseh uva. Pathen lenggam hi adang a cha lou ding kin ka kinei pon le, nang na tahsan le, na san lou le, ti ta itiu ta chu. Eiho lenggam hi kikoi tup go lou chu. Nom isa behseh uva. Pathen vai ahin hom ta chu la na. Hia chu theocracy a chu aning kah kan sei lou hin. Theocracy khang a chu Pathen in na, David atun, Samuel atun, thao anu chu la. Samuel chu aneo a pat a ahin koudoh a, thao anu chu la na. Tua jong Pathen alhacha teni a thao anu a, gollhang bora anu a, mi phabep na pu peso anu chu la. Koi adoh o, amanchah le kichai jeng a chu la. Ei, vut lhau tin koi chu. Na, evangelist a ipansah uva. Koi chu robot a ipansah diu ta vut kilhau ve. Kilha lou. Kihoutoh lou. Pathen in direct a atun ta chu la. Hiche phat na hiche hi theocracy hi hung nam hi chu. Tua hi Pathen in ichunga vaihom ta chu. Nam kiti chu Pathen hung kisah lal poupou va ahile. Hiche chu theocracy nam ahi na. Hia hi koima seidoh ngam umlou. Koiman kiseidoh khalou. Ilunga hi um tinten. Hia chu neo neo hung kisei le. Evangelist gun theocracy, theocracy ti. Doctor Hegin amu le Mordecai. Pastor Thangnem te hallelujah ti. Theocracy musit, theocracy, theocracy ti ji na. Pathen vaihom ta chu sopite ho. Nam khat kiti chu an tundoh ding teng le, chi chu theocracy chu. Vaihom ding i dan u hi, Bible ho hung hi ding. Kisutheng uvin ti i u a government dan hung hi ding chu. Hichi outside na hi um teng uva ahile, Pathen in chu chu na, aman achamcham hin na hin tong tave ta. Hijeh a chu lhagao langa ding aha gelkhoh jeh a chu, tahsa lang hi aha seida ji teng le hen, akhol e seng adalhah tam ta in ti kan um ji chu. Pathen kapeh ding ahi a chu chu kisala lhih uvin. Musa hin, nagam diu taoten, kaluhsoh tai, taote uvin, lhagao mang gelkhoh tauvin ati chu. Kapeh thotho re ti hi na. Neochat pa hi kisip leleu chu tai hi. Alhagao lang iti len kikhangdoh bu mong mong lou. Jing le thai le khang soma suhchat vei ding dalhah thotho ding bou chu. Tua i buibuipi pa jong hi na. Hia chu suhmang thei lou hiche lenggam hi gam 10 jong na thum sang len jo kagonpe ti ho hi. Lhagao lenggam extension bol ding jong hithei nalai. Tua hi, hiche chan hi ti chu kisei thei nailou. I jong kisei ngam nailou. Pathen in jingthai a banban in toupuipui diu hi na. Hijeh a chu, tu hi, lhagao khang ahin. I future ven point ni gasei beng kating na. Pathen in hiche theocracy hi alhangpi a sei dinga, sagi um in tua chu nga na hin. Agupna hi, ipi ham tile Millennium Kingdom kum 1000 lenggam pa hi Bible thema perfect theocracy. Hingsetna, bul hingsetna Pathen vaihom ding chu. Hethei uva. Tua hilai a um sese hi, nalhi toh nanap toh Pathen lenggam hoitah a isat uva ahile, eiho hi kum 1000 na Pathen toh vaihom khom diu chu leiset na. Hallelujah. I thuphon uva an mention ji chu kin kahet khan thei. Kala hekhan thei lou um ve ta, hekhan thei atamjo kium na ve ta na. Tua hi kum 1000 lenggam ilut lou lai chu, kum 1000 lenggam lutna dinga Pathen in tua hi eigon tup lai tau ahin. Nadalhah ding chu nadalhah le kum 1000 hi leiset chunga hi, chulai jong ana um nalai ding, Jerusalem ana um nalai ding. Hiche kum 1000 lenggam teng le chun, hallelujah. Kum 1000 lenggam teng le chun, eiho hin, kami Israel te chunga vaihom diu ahi ti chu na. Hiche ni dinga chu kisutheng u te tiu ahi na. Kingailu te tinau chu ipi jeh ham. Hiche lenggam a dinga chu kami Israel te chunga jong vai kahom dinga kalhen ahi ve ti ahi na. Kangah lou ding ahi. Hallelujah! Hallelujah! Khojin na ding pung avat nalai e, lungkham hih uvin e. Khojin na ding anaisai e. Ipi chu pung khat alha le bang si su ji nei bang. Choi tha ding a. Nahet na, Jesu mina kan mat u ta chu nahet na. Ipi jeh a kabol ham nati? Ha? Ipi? Ipi? Kasa e. Hoi kasa e. Ipi jeh a, ipi lo ne nati ong. Ipi jeh a hoi nasa vang a ta mi nabol ham? Cheta. Ei thei lou tu na. Ai thei hi e. I dei hi e. I dei lou chu la tiang. Oh. Apha pha e. Na dei lou chu apha e. Ha? That pong e. I na lo got. Ipi? Ipi nati? Kichi ta tan se, ipi nati? I na lo got ham? Nahung suboi ji. Ahoilai na sunat pi ji ham? Oi ho ang ho. Oi ho ang ho. Hitia hi nang mi na nei hi. Lung hang mong mong ta chu. Anu tiang lung hang va. Na su kichat ji ham? Iti na su kichat ji ham sei te. Ina la kicha ji ham a? Ka tham phat le. Ka tham phat le. Na tham ji. Tua nang kan tham diu ta chu. Nangin tham ta. Nom nam ta chu. Hallelujah. Jesu min in tham u te, a che. Jesu min in tham u te. Jesu min in ama tham u te, ama ni tham a su kisa di chu na. Aha. Lai la, lai la, aha. Hoi. Na tho jo vam che chu. Chulai mun na he nam nangin? Na he. Hung kha lou. Na dem ji. Ha? Na kicha nam? Na hung nom am? Tuna na hung kipuilut ta na. Mi chunga thil dihlou na bol jeh a, Pathen chate na suboi jeh a chuna, chulai chu mina kan man u ta chu na he na. Na tho jo am? Na thilbol hi dih na sa am? Nangho ka ho hin lai nom na sa ba ma? Na tho thei lou chu na. Ikha lou deu tam? Ito na wa, ko no na pa. Ka lhadoh deu. Ka lhadoh uva lama nan mu kit ding, nan bol kit ding chu la. Hoiya na kihet u ham? Hoiya na mu ham? Ka mu kha lai poi ta. Ha? Ipi? Ipi nati? Hoiya na mu ham? Hoiya na mu ta nan bol ham? Instagram a? As, kho kit a chu chu la mobile phone na. Mobile phone mangcha na na to chu na. Instagram a kona chu hoi na sa nan jui dan chu na. A thisan ho na cho mam? Na sa ni e. Na chennau kinai ama, nang hoilang? Saikul. Ha? Saikul. Nahung vahsao ne. Atah jong na kimu kha lou na. Ahile kha sim thei lou a, gim tah a, mi tah a suboi hi. Ka lung u hang mong mong ta chu. Anu le apa tiang lunghang. That doh jing ven tiu chu la ka tha diu tam? Ha? Nan bol kit dem? Ha? Ipi na kikoi ham nang min? Ka delete tai. Ka delete tai. Kinung chip hi ta. Ne na. Ka bilang. Saikul lang an tila phung min la dong ngam talou. Saikul lang ho chu atamjo chun ahe chu la. Eiho nam sunga bol thei ho ti diu na. Khongsai lang ho tam u chu me. Kangpokpi lang ahile KG ho hi dia. Lang ahile, Lamka lang ahile vang chu na ho tam jep kit in tin. Lamka lang ahile phung adoh masat pen ji a. Tuni adoh ngam talou pi. Ei, avel a nan toh kha kit lou di cha. Tabang na na toh ho hi. Nasatah a kidou dal. Jesu mina na kiman jing diu. Aneh neh jing diu ta, ta mi nan se chan va. Na pot nom hitam. Na lungdong am lai a nan kipolut chu. Na lungdong mong mong am. Nang chu nom tah na kichep go ja, Pathen in aphal lou chu ne na. Hitabang na ho, na toh na te ho. Pathen mite, Pathen chate ho, na suboi ho. Na suboi chan va kan mat mat jing diu ta chu ne na. Tukal na bol talou ding, na kitep ngam. Nan su kicha kit dem. Nan tham kit dem. Na bol talou ding. Na kicha mong mong ta chu na. Na ko tela khatvei bou seh chance kan pe ding. Doh ta te pi ngai. Min tha ding an pui ta ya. Bol ta pong nge na ti ya chu. Chance khatvei bou na chance pi ngai he that nu te. Na jam chi chu. Na kicha val ta chu na. Chala na kipo de chu le. Kan nung mat kit. Na kingaidam lou de chu. Get langa, langa, kithol tai nang. Kau si tha kau bu na ya, chita, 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 kithol lou lou ta, chi lou lou ta. Nang kinung mat kha kit di chu. Kithol su ta, kithol su ta. Kili di hello, na lu langa hon kithol su ta, chi lou ta. Chi lou ta, chi lou ta, chi lou ta, chi lou ta. La hon na kithol su ding. Akama na pena na kipot mang jal di chu. Nan su kha kit na le ngaidam na chan lou di chu. Ne na. Nan bol kit di. Na thu jou lou kihet ta. Nom am lhagao mei chu. Chi lou ta, chi lou ta. Praise the Lord. Chita, chita. Jesu min in lang khon chinang dalha ta. Hallelujah. Cha cha na pot di. Pot ta, pot ta. Jesu min in dalha ta. Hallelujah. Dalha ta, dalha ta, dalha ta. Kama. Kithal se ta, kithal se ta. Kithal se nang, kithal se nang, kama. Hallelujah. Camera chu li da lo chu. Hallelujah. As. Alal dan dan chu. Aseu hi di chala. Mobile phone, ipi ipi ha, chi thum in asei, ana seu chala. Chubala. Chi chu khat ta chala. Sum toh, phone toh, sex atiu la ham. Kale. Thakhat nai kihou diu chu ipi nasei ham kija talou. Amin ipi ham. Chuba chu chu ihet soh kei ba. O Kim. Nei mu sot tave. Ahen. Nei mutna chun ve ti khat ve. As, nang lai chu nom tah na nei mut. Viro. Na het nam na, na lupna chu. Na het na. Na pum het lou. Oh. Tui hin don lip mo bai. Tui don lip mi nang. Na dam ta chu, na dam ta chu. Na lungdong ham. Pathen in na suhdam ta chu. Avangpha ni e na. Na dam ta chu. Ding o le bai, Jesu min in ding o. Hallelujah. Ai, kate. Ka bil lang pe pha bou hi me. Na hoi lai na thoh lal ji ham, na kicha ji ham a? Ha? Na kicha ji. Hoi la ipi na kicha ji ham? Hin sei ti neo khat ka het nom ve. Hoi lai na ji ham? Hoi lai na thoh lal ji? Ipi na thoh lal ji ham? Na mal, na mal ho. Na om ho. Na hai ho. Hahsa ji ham? Na kicha ji ham? Ipi na mu ji? Ipi na mu ji ham? Na mu ji ham? Na kicha val ji. Hah na sa val. Na hai ho hah ji ham? Tua chu veta, veta, tua chu na hai chu veti nom tam. Deep breath bol te. Veta. Vang ta. Nom sel tam. Ana na ti ho chu tham ti le na mal ho chu. Bei tam. Bei ta. Bei ta. Ve ti, ai le up down bol ti, na lai am veu te dam tam. Dam ta. Ha ve ti hung ga chom ti le. Kichom ta. Na chop thei na am? Na lai ong. Na kipa am? Ale na natna ho chu na it khat hai. Na dam na kisih ham? Na kipa na. Choh thei hilou, Pathen in manbei a tunia, Pathen in alungset jeh a, na ngailut jeh a Pathen in na huhdoh ta chu, mi vangpha chungnu nahi chu. Pathen dei banga hinkho na man ding. Hung o, hung o, nu le pa. Pa jong hung o. Ole na ja u cha ham? I dam u hi i jachatpi diu ham? Hilou hi, naisai lou hi. Jachatpi thei naisai lou hi. Aman tam dan hileu hen. Athua thupi hi. Hoiya na um ham? Keiho hi Tuibung a ka um u. Oh, kei chan la gamla tah a kona hung nai bang kati. Tuibung a. Na hung kha lou ham chulai? Lai ka hung kha lou. Kati. Tuibung. Keiho vo kati. Nikho ja ja na kitao ta. Tunia hi Pathen thilgon hi tiu tin na. Pathen in atahsan lou la apang na. Atahsan hile, atahsan lou hile. Pathen in, Pathen natohna hi ti photchenna hi. Seiding bei hile hi na. Imit tah uva imu tau chule na. Chulai a mi sudam thei koima umlou pi. Chulai a thilbol thei jong koima umlou. Chulai a natong le mi sudam hi Pathen ahi. Amen. Chi Pathen a kona damna chu nangho insung a nachan u ahitai. Hallelujah. Na, ei chu thil dang toh te thei ahipoi. Kipa me, Pathen thangvah in um hen lang. Hallelujah. Amen. Nasei nom am? Ka kipah e, chulai mun jong hi, isei le, tahsan le tahsan lou jong ahi dih pon na. Ka tahsan mama in kei jong revival gam a um kahin na. Lhagao thusoh ho hi ka pom ahin. Chapang cha kihi jeh in dukan ho akibol le, pung 7 pung 8 gei dukan bol jan chan tou mi kihi le phat akinei thei poi na. Ka lungthim vang chun ka pau koma khatvei beh chite, chite kati, kana sei jin, eivang TV a chu atamjo ang chu kana vet vet, ka thanum kana ve ve ji tho uvin na. Hitia, atahsan chu, lhagao thusoh chu apom a pom loi kahe, kati nom e, ajeh chu ei jong revival gam a um kihi in na. Chapang a kihi jeh in, akilhing jou pon, akihat tahtah jou pon, Pathen thu a jong na. Ka kipah e, nangho taona jal a, nangho taona jal le, evangelist nu, evangelist pa hihen lang, nangho taona jal a, ka chanu jong board exam pe ding lai hin, hiti hin, exam, lekha sim thei louvin aum in na. Nangho taona jal a tunin damna ka mu jeh in naboncha chung uva kipa thu ka sei e. Henge, kipa me. Tua chu aphotchetna mong mong Pathen in namit tah a nachunga thil alhunsah ahin na. Natahsanna bana chu Pathen in nahilchet be tiu hitin. Pathen thangvah in um hen lang. Ahilai hi i tahsan a le, a GMFDI a ipi ham khat ga tahsan ding ahilou le, evangelist nu ham, evangelist pa ham khat ga tahsan a, amaho thunoiya ga um ding tina langa lah ding tina hilou ahi. Pathen in thu eipeh uva, i taokhom uva, Pathen i thangvah uva, Pathen in i nampi diuva taona mun eipeh khat nung le, ministry kibolna mun khat chu ahi bouvin. Pathen natohna ahi bouve ti pa chu kan phondoh e. Amen. Hallelujah. Ini sei jing uvin, i cha i nao chunga hitabanga chu ahile, Saturday seh le counseling um ahin. Pengthahna dihtah anei teng le, hiche lhagao boh hon achunga tha nei talou ding ahi. Tuna i dam uva chu i kichaisah u le, nikhat le i dammo kit thei u ahin. Jesu chu i nei uva, hinna i nei teng uva ahile, tonsot geiya damna i nei diu ahi. Perfect theocracy in i sei uvin, perfect theocracy chu Jesu Christa leiset a eiho toh vaihom khom diu. Tuchung thuphon chu nan sei chu na, ka mi Israel te chunga vaihom khom ding nahi tauve ti. Hiche vaihom khom theina diuva chu, tunia i bol i toh ho jouse uva hi, kitahna nei le thenna hinkho chu i man uva, mitlhi senga lhagao mang i hamat uva ahile, i natoh dungjui uva chu kum 1000 a hi, nang chu ipi pi a mona nei poh dem ti pa chu tunia an i kilodoh ngai hi na. Hia chu nachan diu thil tampi um tai ati hin. Hia chu melmate pansatna ho ngailu te kati ho chu ipi jeh ham tile kum sang lenggam i future a tu hi lhagao spiritual theocracy khang ahin, hung kichai teng le kum sang lenggam perfect theocracy, millennium kingdom, kum 1000 Christa toh leng i lenkhom diu. Satan hi metkona um ding, hiche leiset um nalai di chu. Chulai jong muntin um ahivanga Satan le chonse um talou ding ahi na. Hichea chu Christa toh vai i homkhom diu. Asagina chu ipi ham tile eternal theocracy. Tonsot, tonsot, tonsot na Pathen vaihomna chu new heaven and new earth. Van thah le lei thah. Na, hichea kum 1000 Christa toh leiset a leng, vai i homkhom u akichai teng le, kichai pai ding hilouva tonsot na anom penpen, van thah le lei thah, hiche lai tonsot na, Pathen vaihom ding ahi. Tu chunga thuphon asei chu, thum in nei koi uvin, thum chu kahi ahile, laltouna khat chu koi chun vai kahom ding ham ti chu na. Lhagao a tonsot na vai kahom ding ti chu, eternal theocracy chu sei ni chu. Hethei uva. Chomlam in kan ikhat a ka gep hung chi chi jin. Amasapen a chu patriarchal theocracy. Apu ipa te khanga kona hung kisemdoh a. Pure theocracy kiti chu, Egypt a kona leng akilhen kah lah u kum 400 vel sung chu leng ana nei pouvin Pathen in direct a pure theocracy. Mosi ho dang na lhacha ho mangchan vaihomna ana nei in. Anina a chun theocratic monarchy, leng anei uva chun, lengte ho mangcha in, lenggam mangcha in, indirect tah in, Pathen vaihom thotho in, adalha pon. Amavang akah lah uva leng um ahi jeh chun, lengte ho chun Pathen ahahet u le, Pathen in phatthei ahaboh in, lengte le, chuteng le Pathen thupeh kidouna leng ha hi kha ho chu. Aban ban a che in, Gentile ho lenggam noiya jong chun, soh le kol in pang khauvin ahi. Athumna chu divided theocracy chu ahile, kum 120, David ahin, Saul ahin, David ahin, Solomon. Amaho hung kichai a chu divided, alenggam hung keh tan, hiche jeng a jong chun Pathen in vai ahom nalai jin. Hijeh a chu kana sei jing bangin, mipha nahi le, mipha nahi dungjuia Pathen nachunga vaihom ding. Tu chunga jong mise nahi ahile, mise nahi dungjuia Pathen nachunga vaihom ding ahi. Leng chavei te ho jong chu Pathen in achatvei dungjuiyin vai ahom in, lesson dingin akoi jin. Lengpha ho jong chu aphat dungjui chu amangchan, khonung keiya lhagao kihil theina dingin, apha ho jong aphat dungjuiyin ana mangcha itiu chu, hiche divided theocracy khang ahin. Pathen in lengte ho, Pathen hahet ho, ahet dungjui, ahelou dungjui a chu, gimbolna le tahsa lhagao, alenggam sung uva, chamna le lungmonna chu, hiche a dungjui a chu ana koi a. Achaina chu, lina a chun, theocracy under Gentile domination. cheptel lou ho lenggam sunga hi suh le kol a um u ahi. Hiche khang hung kichai phat na chu, tu eiho houbung khang a hi spiritual theocracy. Tua hi lhagao a Pathen in vai eihom khum u ahin, na thenlou ahile na chunga leng kisuh lou ho banga chu, thenlouna le doi, ipi ti uva ai, milim houna. Milim houna hin kipolut leng ho chu, alenggam sung uva hin chamna umpon. Nangma hinkhoa jong thenlouna, milim houna, kingailutna nalhahsam a, Pathen aw ijah nunga jong, pengthah ihi nunga jong, hiche thenna hinkho chu iman louva ahile, ei jong suh le kol a kium thei ahi. Na khaini suh, kuva suh, alung ahan jing jeng jeh a chu lungchang nat nei, kipah theilou, koima bol hilou, nang le nang kibol, ei le ei kibol, naha dalhah le, naha phat thei, naha chan ding. Eiho hin, janlhah kasei banga chu, nang nahi man a kangaidam nahi tia, ingaidam ho, ilungset set kingaidam dan a ikoi u chu. Ngaidamna nanei louva, nalungthim sunga akha chu nanei ahile, amanu amapa gentheina sanga, ngaidamna nei theilou, nang joh chu imu theilouva, lhagao a hat theilouva, kipah theilou nahi joh ahi. Mi ilungset jeh a ngaidam ding hilouvin, ei le ei kilungset joh jeh a chu ngaidam joh ding ahi. Hethei tau chu na. Ama nagel khoh a na ngaidam ding hilou. Nang Pathen cha nomsel a Pathen na nakitohna ding hinkho naman na thei dinga, ngaidam theina lungthim nanei ding, themna lungthim nanei ding chu. Khaini kuva be ding naneh lou jeh a chu dukan ho lungset jong ngailou. Ei le ei kigel khoh ding, katahsa hi Pathen hon theng hi, themna hinkho kaman ngai je. Themna hinkho chu naman ahile, nang nakipah ding. Nang nakipah jeh a chu thilpha hi a chu Pathen nachunga bulhingse na vai nahom ding. Achuti lou a kihel pol hen hun hinkho naman ahile, nahinkho natahsa kaimang in um tave ta. Kimkhat na, akhut akeng, khamna thei aneh neh jeh a pengthah jongle, aneh ho chun anabol tengle, akeng lang jong suhchang a um thei, alungthim hoilang ham khat jong chu na. Dammo na vei, atibah hoicham khat jong chu suh a mang thei chu. Lenggam iti ahile, Babylon seh seh chu lenggam hilou chu kaimang na thei na. Itahsa, imit, aha, ikhut, ikeng, khamna thei ineh jeh a chu Satan in akaimang thei. Na, Israel te chu Pathen cha hi ahivanga, mite soh a, mi khut a soh a ga um chu Pathen lung atoh lou jeh u chu. Tuna Pathen cha ihi tah vanga, themna hinkho, nahinkho naman lou va ahile, naneh nachah chu nang soh a nakoi ding. Nakoi thei na. Hiche a chu chakon chu kisoh ong u te. Hia chu lhagao, spiritual theocracy. Tua hi Pathen lhagao va bulhingse na ngailutna lhingse na ichung uva vaihom a. Hiche lenggam hi adang aumlou, lungthim. La hi. Let your kingdom come. Pakai nalenggam hung lhung hen kalungsunga. Pathen in na, hilai Lamka dung, hilai Kangpokpi, Tengnoupal, chu hi Pathen in avetlel lou pi chu. Avetlel penpen chi chu, hiche lenggam chi. Iha het thei lou jeh uva, iha sei le, ibui didi jeh uva chu, kei jong het kham kham kaha sei lou lai. Kaha sei lang le, ese um lou ding chi bou nati diu na, ithao si kit hi a. Pathen agel khoh pen chi. Alenggam. Nang a um le, naji a jong um ding, nacha jong, na relative, nasopi, nasanggam, nahoubung. Hiche a chu aban ban a chi ding. Hichu lhagao lenggam ahin. Hia chu perfect theocracy. Lhingset bulhingset vaihomna chu apengthah jouse chu Satan jao talou ding, chonset jong kibol thei talou ding khop a, Satan chu hung kimat kon teng ahile, gul jeng jong chu chapang toh kichem ding, lho jeng jong chu kelngoi ho toh kichem ding. Thudihlou ibol got vanga na, Satan umlou phat na chu kilungset hita. Hiche khang chu perfect theocracy, kum 1000 Christa toh hilai a um ding. Chuphat le chun nom isah diu chu topic khat chombeh a sei thei chu na. Tua hi gam le tum, gam tum ipi pi sei uva in mun kichoh jou lou. Chuphat le chu ase ho umlou teng le, Churachandpur pumpi a farm a mi khat in kilho thei. Kengset um talou ding. Ana ma nom ding chu kisei lou lai. Hicha mitcho elbai ho, ngailut thubukim lou ho, camp nia khatvei kasei u le, eu ja eu chun anga lal val va. Vangam lang peh a kimuto ding chu anga jou va, leiset a jong kimu ding kati le, hallelujah, tiu chu. Eiho nu kihet lou. Kum 1000, Christa toh ilenkhom diu. Akichai teng le eternal. theocracy Pathen in tonsot a vaihom ding ahi. Concluding, achaina a isei nom u chu ipi ham tia ahile, Pathen Israel te ahin tol tol pa chu tu chunga, iu chunga hung kitol lut nei phat na, Pathen in ta hung kikum, hung kibol jouse Pathen lenggam a gotsa ta. Na, tua jong Pathen adei le, mi koi koi appoint ahin bol ta chu la. Paul thusei le keu chu lhagao thua a chapang pen apha lou chang lou va appoint khat kahi chu na. Apha lou chang lou chu angaimo hilou, a last langa, aban jong ijat um be ding hepoi. Eiho jouse jong Pathen in anoint eibol lou. Pathen intervention, God intervention. Pathen hi intervene. Hung kikum ta chu inam sung uva. Kanam lhen ahin ti kit ahile, Israel te ana tundoh tabanga, patriarchal, mipa, minu, Abraham toh in tekah le ho hi, spiritual patriarchal hi kit u chu ho hi. Eiho jal a hi inam pumpi u khang 10 sunga hi phatthei hung chang diu. Abul chu eiho hi hung hi kit u. Pathen vaihom ta chu. Pathen katundoh ding ti chu phattheina hi Israel te sanga jat thum a. Hoina jong, haosatna jong, chihna jong ati chu. Hiche ho jouse khu atundoh got phat na hi eiho in nam lhen u ta chu. Tua jong ahepha lou khun, adei dei in ei thuphon phat a kikou kit tauvin ti ve ta. Na, ahelou ho chu ahelou ding mong hi. Ahe ho hi, i lenggam i la um phat na na, anga jong kihe ji lou. Hilou ma, jan lhang chu nom tan a kimang, i kimangcha uvin. Hia chu i lungsunga kipana le chamna pa, Pathen o an chang khat seh seh holna, i hinkhoa Pathen kibona, tua apungkal, apungkal. Kiloi ta hila Pathen, i chunga vaihom ta hila. I chunga vaihom hila. Hiche ni la kahung ding hi, i kimuto ding ti chu Israel te chu chang lou piu chu la. Israel te sa kangailut achang, achungnung joi ti chu ajih kana sei ta chu la. Pathen in Samuel ho, ahilouva ahile themgao ho, ahilouva ahile Mosi ho chu akimupi a, ami ho hi, eiho tabang hilai Pathen o angaikhom kha lou chu. Eiho hin chulai a hi phat in tipi jiuva, Pathen o ija khom u chu. Bible a um kha lou. Aum kha lou a mi jan kisudong. Aum poi ti te kisudong dong diu. Hichea Bible pipa mama ahung hi tia ilah teng ahile, navahsut jeng Pathen chunga vaihom ding. Natahsan lou le iti hop ding nachunga. Hia Pathen in kigong taute, kisutheng taute, ngailutna tailou a kitungdoh lou ding ti chu. I kisutheng diu Pathen jing Thursday chu na. Thursday ni le Pathen hung ding ta chu, chijeh a hi tua pat a kisutheng diu ta chu. Tahsan jong nen chen a lou chen kisutheng ve lang jan hia kasei banga hung kihoisah dom dom in kan ti chu na. Ahoi pen pen a dinga Pathen eigon u ta chu. Tahsa jong theng pen pen, lhagao a jong theng pen pen, lim le mel jong theng pen pen a mang dinga Pathen eidei u chu. I Lamka sung hi vutvai umlouna iso diu chu. Tahsa jong ithen diu. Lhagao a jong ithen diu. Umdan khandan abonchauva theng dinga ahoi pen pen, la nasah teng le angai thei pen pen a, kipah pen pen a isah diu. A next teng le Sunday ni thuphon ni le ngaitah kasah diu, tuni ngailou jeh a sang teng nakoi lou diu. Ahoi pen pen a, apha pen pen nagel ho isei diu. Phunsetna jouse paimang diu. Kipana thu hi ningjang a ilhadoh diu. Eiho hin, gaosapna thu hi ningjang a kikoi chu. Naton thi nakhat iti le, eu jal a hung doh chu. Hicho jouse idalha diu. Pathen, Pathen nabol tang, nahoi naphai iti jo diu chu. Hoina le phatna hoi nikhat jan hia chu kasei chu. Kachanu seiphat ding, kachapa seiphat ding, a marriage kanga nga hi tia. Ahinkho kei a, achaten marriage abol u phat na. Kipa thu seilouva thi. Sunday siang sei thei, Monday siang sei thei. Ichate pachat um le pachat le sei ding, kipa thu ningjang a iman diu chu. Nikho khat na dinga thilpha kikoi koi a, ni jouse a man dinga thilse kikoi chu hoi. Ithusei la sau, kipana, kingailutna. Khat in in sei sei le, nang philhang thei kahi, ti ngai chu. Khat in ivet hoi lou le, kive hoi mo pei a. Min halchan in ve koi le in sot tah kive kihei manga. Nikhat chang kihei koi chu. Ite le mo kah a. Icha le inao kah a. Iloi igol kah a. Hethei uva. Min in sese jong le kangailut teitei ngai chu. Hei! Nei ang bol ho kangailut thotho de ti ding ngai chu. Ni sese de mo. Kangailut thotho, hei, khoi in sese kinu ti ngai bou chu. Min chang khat asei le, kum 3 kum 4 langa thu a hung kipudoh kit. Na, te chu idalhah u ngai ta chu. Ipi jeh inem itile Pathen in vai ahom ding hilouva, vaihom chate. Ichunga vai ahomsa hita chu. Kum hijat hung chiu ta chu na. Hichun phat amahon jong ahin lasao jep jeh a chu. Isei got ho chu iga sei nom jeh uva na. Kahin sei sao be hin tin. Hia chu, the choosing of Israel was not an end in itself. Israel te ana lhenna chu amau sese nomsa dinga akilheng hilouva, anopsahna a blessing chu kichai den dinga akoi hilou pi chu. Na, Israel te ana lhenna chu, but a strategic covenantal means by which God advanced his redemptive plan in Christ. Israel te jal a chu Pathen in vannoi leiset a angailutna, Palestine te jaona hihen lang, Muslim te jaona hihen lang, Israel te melma ho jouse jong hum theina dinga chu Israel nam chu ana ngailut chu. Tuna jong soso, tuna Pathen in eiho nam eilhen u jong hi, hiche laiya nomtah mundang gamdang chedoh lou bea um dinga Pathen eilhen u hilou. A strategic. Vannoi leiset a ithejal kit diu chu. Eiho chalai nomsa hinkho kichai ding hilou. Imopohna um chu Pathen in mi amo lhen hilou. Vannoi leiset a including tua ikidoupi te ho chunga ngailutna thu gospel lhangsapna dinga tuna train hiu chu. Hia chu kalenggam katundoh ding hi no gel sang len ahin gam 10 gam 100 ta sei ho chu. Lhagao lenggam jong hung hithei nalai chu. Lhagao a kingailut le tahsa lenggam sang nom jo chu na. Hia chu abon bon a ken kapeh le iti Israel te ban gamtip kapeh le iti no kapeh da ham tile Pathen in amaho sang thupi jo eipeh diu tahsa jong. Hia chu Pathen einam lhenna pau hi nikhat teng le vannoi a midang te tua imelma te ho jong khun na sua hung de ti hu thil dang jil gospel. Eiho kipana thupha hi eiho ipi son di amaho hi. Chu tabanga gilkel dangchah hung diu. Pathen thu a. Tahsa thu a hung dalhai uvin tin lhagao thu a dangchah tah gilkel a en hung kihol diu, lhagao en hung kihol diu. Hiche teng le chu eihon kipana thupha ipe diu. Amaho chu eiho kingai ding, chuteng le chu amaho chu eiho soh a hung pang. Soh iti le chun ikhut keng hung soh ma ipi ipi bol dinga chu di mo ngai gel kit vai le chun. Di ong di mei thei vang hichu hi behseh lou. They should come and bow before us. Eiho masang hung diu. Please, koiham nadinpiu. Gal a tol hi laitah uva nadinpiu chu koiham neiseipiu ve nati diu. Lhagao gilkel a hung diu ahi. Pathen thilgon alen alen ahi sopite ho. Hia chu chu jouse hetchen thei diuva chu, hiche laiya itao khom jiu ahin. Ei le ei ikisuhchen teng le Pathen in bulhingset a ichunga vaihom thei ahi. Iseinau hichan chu hisah u hitin, taona achainan gol khat in ga mang u hitin, khatna a Pathen ithangvah diu ahi. Thursday ni teng le Pathen eivil diu ahin, Pathen ikounau, itaonau asangin Pathen ithangvah diu. Tu chunga hi Pathen, ipi ham nanga dinga, ipi katoh thei um am Pakai, tia Pathen a ikilhan diu, Pathen idoh diu ahi. Taona a lhagao gal isat diu ahi. Na lhagao gal sat ding chu na in, naji himai thei, nacha himai thei, na insung himai thei ahi. Pastor ho seh seh ingansei diu, lhagao a namitlhi a nakou diu ahi. Lhagao mang ding ikou diu ahi. Pathen ithangvah diu, Pathen kei ipi a kapan thei ham. Kei la kakipah seh seh a kichai lou ding. Kei tahsan banga, kei kipah banga kipah lou lai, ka insung, ka sopi, ka sanggam, Pakai, hichea ding neimangchan ta ikilhan diu. Tuna pastor ho adang dang ho, kihong hin, kihong ikilhan jing. Pakai, counseling kache jin, nang neimangchan, min atahsan a lhagao en aneh a, lhagao khomu thei ding. Tuna pastor kachan khompi, evangelist kachan khompi jouse, Pathen le cha ho jouse. Tunin tao tao pou te, Pathen neimangcha tan ka ready tai ti tin lhai u te kati. Khat seh seh na ga kimupi u te. Camp seh seh chu Pathen gospel preaching bolna hilou ahi. Sopi nang ka ngailu in, na hinkho itobang, ju don sa ne khat, lou lai ne khat chu gavil u te, tilkhou taopi u te. Tunin ho Pathen la choi jong kigong tau te, thum thum pou te, Pakai ka chi ding, nei mangcha tan ti diu ahi. I'm going, use me ti diu ahi. Pakai ka chi tai, nei mangcha ni ti diu ahi. Hichan a Pathen koma kitao ta, i kondoh thei lou vai le, i vaigei thei u ahi na. Hia chu Pathen i thangvah diu, Pakai mitlhi a jong, asei a jong, Pakai lhagao man tange tia chu, hiche teni seh seh a ding chu tao u tin, achaina hi, Evangelist Thenmang in tao chaina kikhenna toh hin neipi uvin tin na. Hichun Pathen i thangvah u tin. Mabana Pathen manchah hi theina din taona mang u te. Hallelujah. Hallelujah, ka Pathen. He Pa, kei lungset nei ngen lou te hi Pakai, nang midang nei he Pa. Nangma vaihomna mite kahi tah jeh in, hallelujah. Oh, loupi pen hin sa kei Pa, he Pa. Tunin Pakai, ka chunga nangma lou kikum ta. Nangin nang nei lhen tauvin Pakai nang ka thangvah uve. Nang lhen a nei ta jeh in, hallelujah, hallelujah, ka Pathen. Nangma vil le, nangma nam lhen ding le, nei sot ta jeh in, hallelujah. Oh, loupi ching ni mana. Pakai. Ka taona ka thumna nei sanpeh uva nangin Pakai, Thursday ni nang le, nei vil ding ta jeh in, hallelujah, hallelujah, ka Pathen. Hijeh chun Pakai Pathen, nubana jong Pakai, nangma pina ka ngaicha uve, hallelujah. Oh, Pakai Pathen, nangma nam lhen mite chu, Pakai, vannoi man na dinga, tu le ko, Pakai, nang mite le. Hijeh chun Pakai Pathen, hibang mong mong a nang nei lungset le. Jat dang nam dang te tia jong chu louva Pakai. Nei lungset nei ngailutna teu. Jacob na lungset banga lungset chang le. Kujong kahi bouve he Pa. Mi chonse kahi bouve, Jacob banga Pakai. Ahivanga Jacob ngailut banga ngailut banga. Ka phat ka no hi poi Pakai, nang nei tu ka ko chu mai Pakai, tu na he o. He Pa. Jacob banga jouse a kivah kahi bouve he Pa. O Pakai Pathen nangma lunglhaina, nang kahi bouve. Ahivanga Pakai nangin o, Pakai ngailutna dimset u hin. Na chu Pakai nangin he Pa. Nei phungvuh jiu ahi Pakai, tunia hi he Pa. O Pakai Pathen. Tuna nangin na thilgon suhbulhit ding joh a nei lhen u kani kha Pakai. Thangvah chim jou lou Pakai kipa, sei chim jou lou Pakai kipa. Hijeh chun Pakai Pathen, tuni hin David nangin kamauva nang nei pui in Pakai nei hen ta. Hijeh chun Pakai, tuna jong o lhagao man thei dingin Pakai. Kisu tenga Pakai ka Pathen tunin. O, chonse som keiho Pakai tuna thei dingin. Ka mitlhi a Pakai, na lenggam Pakai, machal sah ding Pakai nang nei mangchan. O Pakai Pathen, kipana gospel, kipana thupha. He Pa, mang ding o. Pakai, huhdoh thei dingin. Kei jong Pakai bou kiha ne. Pakai Pathen, gospel kipana thupha. Hangsan dingin Pakai, tunin, ka hinna jouse le, Pakai, ka hinkho ka phat jouse. Nangma khut a kong kibopsah e he Pa. Nangin nei mangcha u he Pa. O, lhagao man ka nam sunga Pakai, atam nalai chu he Pa. Hallelujah, ka Pathen, nang nei sut ni se. Nangman bulhing sen va ka chunga vai. Pakai. Amen. Hallelujah. Hepa, nangman nei lungset uva tuni chan geiya, Pa, nangma puina kidang tah nangman nei musah u hi aloupi Pakai. Na lachapa namanchah a Pakai Pathen, nangman nei puina ho Pakai Pathen, tunia jathei ngaithei a nei koi hi Pakai Pathen, kakipah uvin namin loupi kathangvah uve. Hepa, tunin na thu kangai ho le Pakai Pathen kajah ho hin, kahinkho uva, kadamsung uva nangma puina hi kahetchen thei diuvin, phatthei neiboh uvin tia katao ahi. Hung kikhen tauving katin, nangman neilhonpi uvin lang, tahsa damsel a jing teng jongle nangman neipui khom kit diu ngaichan, Nazareth Jesu min in katao ahi. Amen.